Ya, hahaha. Bilin Pak Sawal ni. Ini kan. Nah, lembet anu, bet dongkrak. Ini tuh bos, bos. Hai. Bos bintang. Bilit main jalan ya. Wujud. Bang, masih sehat? Sakit? Hah? Wahan. Apun kerumunan? Apa aja, saya dah. Hah? Aku janji ini nih. Ni yo petelang kon dia nemu kelemaq. Siap bosku, Sahrul Wahjudi. Siap. Bete mana Asia bang, leq Pijot, gengs. Masih bersama Farhan Jomblo dan Dika Stres. Oh, ni boy, maq Farhan jaq melai. Ni dia jamaq mana ni? Oh, melai boy payu ma anu no. Mun mau cuat doang si boy, borong. Hah? Apa kance? Beber meong payas. Meong tepayas ni jo, oi. Araq setuju, boy merariq, angkat tangan. Iya, ndaraq ndeq seleme doang, ruen si Ejo apa ni ya? Aku parah jaq jelo libur, jelo ni waktu siapan pancing. Aku seneng bae, libur. Taruhlah jadi. Hai, kasih jodohan kira-kira ni, coba kita ruen. Soalnya aku ndeq bani ya, payas lemaq ni mu. Teparan ni pengantin ni. Araq samping sini. Araq di, sana di. Kerak ni nah. Araq. Ada, ada. Apa jadi Farhan? Baik unin. Be jemaah-jemaah ni weh. La ilah. Baik unin deh. Ya anu tie. Mbe Dika ni nariq ie ngefans kene leq anu. Oh, nani. Oh, Dika lo araq salam leq ni. Ie ngefans leq ni ya ni. Assalamualaikum. Kum. Salam. Pok. Aku dong sin sebut. Kenapa? Ya Allah. Dika ambil main jelo ni. Kamu nanya. Ini nanya-nanya diri ini lama-lama ini. Hah? Unggah. Gabah di mana? Gabah di mana? Talat sebie. Iya. Anjani, Anjani ni Dika ni, mam ngefans semah no. Sebelum kita joget-joget ria, oh, hari ini mari kita jos-jos dulu. Kita sepil-sepil dulu muka-muka mereka. Balik lah kan? Gabah aku lemah. Subscribe. Ya. Salah kecamatan Dika, menanya. Iya, mbe salahan, salah kecamatan Dika. Riben, bro. Dika aja jile 15 no aja kecamatan. Ori. Taruhan sampai merah. Ori, bos. Yai, boy, yai, boy. Di jelo solah juga, boy. Ndeq naraq jelo solah, neneq pinaq jelo solah doang. Senin sampai Minggu ni solah doang. Oh, wah. Nah, ndeq naraq aran jelo lengeq jaq ciptaan neneq, ndeq naraq. Ndeq naraq lengeq. Dakam kena berangkak, jahat, berangkak no tetep bagus. Ketun jamaah netizen. Sarul wajib di karbon ya. Apa jagi sudah pinaq? Besi. Kecamatan. Sang mil pengerokok jaga kanakne pun dedok. Betul lain. Lokais. Maju lu saq mele spill-spill Dika meh ni. Bareh sali doang teketuan ni, mbe Dika, mbe Dika, mbe Dika ni julum taoq ni aneh. Mah ke aneh marah. Teketuan Farhan ni taoq ni. Melet berari-ari karane kance Dika nun. Astagfirullahalazim. Berembe juluq ye nine ape ye mame ariq emtie? Baru itu terakam lagi razia baru. Aran Dika, aran Nana. Berembe ro Nana, coba spill juluq, spill. Aran jaq. Dari mata turun ke hati lah, mende menengat jaq uli. Info nelap. Anjani, Anjani nine ariq, pire umuran? Dika soalne 15 taun. Iya, nonton side dengan bolu ya. 80. Bolu, bolu, bolu nih. Ndaraq mele kace saq nijaq ni, ni ye jomblo ni. 16 umur no, berarti sengakean anak meno, ariq meno si Dika, Dika baru 15 ni. Ni jomblo sekeq ni ndaraq kanggoq ni. Sarul Wajdi seumuran dong kance Dika kance aku. Oh iya, jage bosku. Iya, seumuran jam lihat tadokan. Ya Allah. Kembem jaq Farhan. Pilek. Lah, dia nak jadi drummer nani pilek-pilek diriqin. Nah, Culin dait Lukis ni dateng. Gengs. Nah, nin pade dateng iku. Hah? Padak embe? Padak pijot. Oh, mbe len anu no padak leq jongkol lan ini, mbe len meno. Apa no? Sa, oh, sira jawab bae. Oh, jok be pancing ke meno, malah ke mancing bareh. Deket Tanjung Dalem. Melen dapat, melen side pancing ke? Mbe? Bale. Engkah Nozil, Bang, engkah. Main leq Azia, Azia 2 kan main. Wah, lagu Karubian tulak-tulak be karatan, muku ora. Aku solah-solah tulak-tulak karatan. Tangkong anak-anak no melong nah. Araq ru bentak mau ngabis. Kembem jaq Farhan kak kado masker angkaq, virus-virus doang. Sugul-sugul idusan. Ilaha illallah. Ganteng-ganteng ngenduk. Ndeq kak ngenduk, wah, lagu. Ngendul-ngendul lalu main. Saya nih milu Ruben Kis. Mas Ro. Pak, iya, pas salah orang yang den milu. Pas lagi. Kunci tuh nenek milu. Ampun sekarung jamaq, Ruben beras andang-andang lo payok ni. Nak kaji. Ni lelah terbagi, ni tetep bagi. Di, dia nyari nak di. 10 kilo jamaq beras lo. Sekarung jamaq. Menjaja jadi dia sebut doang. Kunti terus kumbe juga boleh. Burung ide mau wah. Kunti. Apa? Skip. La ilah, ampun tau deh ke, wajib punti sabe, punti susu lillahi ta'ala. Nih, kita, main-main. Nih. Ah, jamaah, jadi kita dengan berdrama. Bukan drama, fakta. Saya berbicara fakta, ndeq girang drama-drama. Aku saq ndeq, ha, ndeq. Real, saya mah real orangnya. Kalau begitu ya begitu, begini ya begini. Aja ante sekarung di naraq araq pemongkaq kocet, no manuk benden besuh. Maksong jamaq. La ilaha illallah, araq sama gudin. Aku pentang-entang leq besi no, wi. Budi doang. Tadi anu saung doang jarine telor. Sarul jadi mesaq lampaq Azia nani, ndeq mesaqan. Lueq kancen personil 30. No. Ye nangis, Anjani Anjani no pas ante saingan putus kance Ayang Tiaran. Piade selama-selama ni, ade sade tande sedih, hehe. Tem, gerak am doang. Nah, lamun puntiq susu jaq tetun. Nah. Mun puntiq susu tetun. Lamun jajus pengandangan tetun. Lamun dengkul jangan tetun, deh. Tetun dengkul jangan jaq. Aku doang kaken kece Padli. Kece telu patung jangan wi, kece embung. Ah, dende sedih laluq meketawa jaq perasaan lagu slow ah, ite pade ite entan. Pilek nih, Wan. Hah? Araq ke pilek wi sehat. Ayo lah, wah, lalu, Jan. Lalu cukup mbe, lalu putus asa. Idi. Bet silet hel anu baris gacek diriq ni langan bareh. Nah. Laila, baru dongkrak nawal. Nani jam jerih. Nah, ni gas beli baru dongkrak araq paden bait lemaq. Iyo, ni ruan. Araq paden bait tuh. Foto dulu. Araq paden bait lemaq. Iya, wah, sopir giri stres. Nyeliq 3 minggu. Deh, jaran. Obat. Apa? Aja, obat penenang rasa aru dia. Tidur. Rasa putus asa. Obat tidur nih. Asing. Angkaq mesakit kembil paksa diriq tarik, la ilah, madan sabda seni nanak bae. Sepil njur araq jarit pedano. Araq nikah langsung tiarahan. Eh, modok. Semeton kena nikah-nikah, empat nikah-nikah kena BPJS, jaga sida. Memang sabah honor satu sana tu nikah. Honor 35.000 berembe mentan. Depan beli bensin 12.000. Rokok dua biji. Kotak. Kotak ngebon. Nani bau live bareh butang kotak. Ada minta perasan, saudara. Ni ada minta perek jomblo biasa ni. Ah? Angkaq mektaun perasaan tie, laguq ndeq saq menampakkan diri lalo. Mektaun nangis lebihan tie. Slow boy, yaq minggas doang. Amin, doang. Laguq ndeq ngasih begonting boy, mau merariq jaq berembe rue maq. Kepoper laun mu. Mbe pengantin mame ni ya, oh ni terus. Versi apa lah, jejet, ente unina? Versi Asia. Oh, arah. Mbe capet timaq dateng. Capet bareh dateng jam 12. Yang tesalin truk kena sial lemaq, Bang. Aoq, tesalin si Turbo Intercooler. Mbe Tiara lalo nyampah. Kacau lagu ni. Banting-banting. Kembe tetep lamun araq payuq jaq pasti sogol lagu tie. Betaroan meh. Meh. Hai kan cika betaroan lamun ndeq sogol banting ndeq. Lamun ndeq sogol banting ndeq bang jelo ni maq betaroan 50, taklik 50. Iya wah no. Terus ikan dalam kolam jaq wajib no tiap menit. Aman, bro. Kita ngocok lagi. Dokter nadalnya bau. Ah. Blokir apa dulu ya. Berian capet demen dateng. Terus dateng payung, alhamdulillah. Payung. Alhamdulillah, araq sing joraq-joraq til muri. Aduh. Kelangsotan tuan ni. Anu. Sawi aja denoh bejoran. Jadi Nazia no. Sing saq berenem hawi no. Hah? Pacaq meh bayar, nah, pacaq meh. Jaq bertelu ngono, ngono. Nanti seberawan masih kisi bensin leq Pamas Bage. Angkut pas sawit dia. Nah, ni ya ni. Ang kunci jelo ni. Leq maru pegat kopling. Alat standar petok. Itu kah? Itu kah si N ngontak. Ah, oh. Pokok ko ya pok suruh ke JPC kena ndeq mele pak ya. Sediahan ada syarat jadi alasan. Hah? Hah? Pokok ni kaya si Ijo ni jadi biang alasan doang si telat jirin ni. Daraq empaq nah. Tolang doang. Leq maru karbon sede. Terus wah sekali minaq. Jelo minggu ni. Kembem telat jirin razia ni gelang. Razia jelo minggu. Au-auan doang. Anak cidek temuan kan jalan. Ya ku pete. Ngendul. Ini tak ada, bro, nganu makan-makan lah, gunting ini tak dengar. Ah, oh, sedia ngarek-ngarek dia begunting ah. Nah, kita ada foto cepat ni nah, arah maju. Ini yang paling best ya, Wan. Saya. Ya, entan pada foto bater nah, ente astagfirullahaladzim. Ah, terus leq maru, alasan leq maru kembem telat jirin pinaq kunci, ngeno wah terus. Lat leq maru kembem abret kunci meno wah. Ya ku boya. Seribu alasan. Mbe Mbak Tiara, Bang, lalo nyampah. Oh, ni Mbak Dancer ke ni, sekeq ni. Mbak anu aran, Mbak Nyantut Dodol. Angkaq nendeq, angkaq side live, side. Bareh kan iye, tetanti siq gawe ni, mbe rong dancer jelo ni, ni aneh. Ade saq penasaran, jaq aneh, wah aneh. Sahrul Wajiti kita ruen sono maksiat iye. Nah, wasarak. Kamu nanya, nih. Lewat kenter-kenter kaya, hitam. Kamu nanya. Melek bet Cokro lu nih, bekadu no. Be, Zia Okta, mbe laeq tie, Bang, kita main ke Pijot, Desa Landak. Oh, ni, baru nano ni, baru nuleq leq Marina ni, leq Sahara. Telu jelo leq Sahara ni, bian. Den uleq-uleq, den taun langan jok markas. Pian masih truk, truk Asia masih ya. Den milu Mbak Non, den milu. Ya, lampaq Temu Karya. Wan be, ben telangan siq dancer tie. Mah, ane lurus langan ni tepeng no, tepeng wah. Ya, ini mbaknya Wapalza ini ya, kita pinjam dulu sehari. Dia kemarin-kemarin dioper ke Dede terus dia ini. Kemarin dia di Nazia, sekarang dioper ke Asia. Mudahan dia nyaman di sini. Siap ta nggih Pijot Keruak. Kanca dua stiker mana? Sekitaring kanca Desya. Uni, nah. Ayo, tenang, tenang. Uni, ini saq heboh-heboh dan saq rame. Sarul wah jadi songaq ilen dancer tie, mbe lem naon. Ye naon-naon bae jamaah kejaq segerahan. Aku doang saq kance ndeq mantau nele. Rudi pemirsa, Mama Ogi ke ni. Ye wah. Aku bebaturak masih ape jago nin leq status Facebook kene, lupaq aku. Aoq uni wah ngaku, dakaq ndeq ketuan wah ngaku wah. Henry Rawan, ya, ndeqman lampaq kan. Aoq, nyeken kerisa anu, dongkraq. Geng, slow ah. Pijot mbe, Bang, Pijot Keruak. Zia Okta. Ape jaq uni saq barun sugul ni, eh? Kau tak hadir kemarin ya? Rudi P Melsa, mbe dasar cilok, wangkan milu. Mantep dancer jelo nin bejaket anak ngebeng bare sampe bare sore. Henry Rawan, ndeq mauq milu aku sakit, apaq sakit, ye kurang, ente mah ni 20 ni ariq. Ban melasian ban KW ni. Ban ni doang. Dendeq sila anak sandi, Bang. Ndaq masih iliq, pas main kute daraq dateng ndeq milu, akal doang landak ni. Lengeq-lengeq rurung ndeq milu lalo milu. Cengiq doang. Papa suruh lagu lil main pring julu ento. Be Farhan, Bang, ye seleme nyekeni muat. Hapisan. Yok ta papa mbe, Bang. Ele anu tan, ele pijot. Tiara milu nyeken nyampah. Henry Awang, sakit anos tekosak tiang leq kute, la ilaha illallah. Apus tekosak, selapuq tekosak, geng. Meni ntan jok montor, ntan jok keton, ndaraq kance ntan ni. OTW wah, baraq aku leq 20 wah, slow wah. Berkah snack. Nah, Peter Farhan baruq. Nyongkolan noh ni. Awan nah. Han. Tepung, Henry, ni, ni. Pat. Ndeq milu. Geng sekeq no. Sakit. Kesaktian leq kute ni lah, ngajaan doang. Ape ndeq lemah ni kene, Han? Han. Kedine sedih lalo angkaq. Nah, mektaon perasaan, Man. Halo, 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 halo. Saq keton truk saq wiq no ie ni, ie. Ande ie, masih leq anu, masih leq kepolisian. Geng. Ni aran Farhan, ni aran Rian, ni aran Capet, ni aran Loq Gedok. Yok, tampilan nyongkolan, Bang. Eleq. Anu. Ape aranne? Hah? Tanjung Luar. Henry Rawan suruq kantis si Farhan ani montor kodeq ke Kawi. Berembehan. Hah? Tetu ape ndeq ni, Pak? Anti-anti si Farhan ndeq dateng. Lu motor kodeq ape endah ni? Hah? Lu motor kodeq ape endah? Karuan aneh. Maraq ruen sepatu, mengkawi si Capet ti, lo sepatu Rudi. Segera, sepatu Rudi, mengkadu ape? Hah? Ape? Andi Rawan. Dek naon? Dia udah suruh nganten ke. Henry. Hah? Kam kembe ojok montor? Hah? Hai, di Henry dia. Hah? Ndaraq kance nintot. Makasih Bang Ganteng atas infonya, lain lamun tandang kita ganteng si Arik, ya Allah. Rokok mana? Apa rokok mana engke? Pisan, Brian Tiara tende iye mantan. Bibian putus langsung nangis aneh ruan, iru nu jebir irungan. Kita lah nih. Oh, ini Mas Kam baru datang, jomblo, jomblo profesional. Welcome to my channel. Nah, mari kita jalan, guys. La ilah. Ayo kita keluar, guys, kita mau jalan ini ya. Ya, ya, ya. Kan bocor aki, Nol. Kan bocor aki, Nan. Mau nih, penuh dia. Hah? Aku jande nah bebau, kampret jamaq. Wantah anak sekolah kita mendorong. Kita mau jalan ini, guys. Ante Henry unin milu. Ah, angkat bentar kode. Gak sakit tuh nin, teko saktian leq kute, peran mesaq jago trek-trek, brengkek no. Perasa kita sedan tao nde. Teko saktian aku nin. Ah, oh, teko saktian aku leq kute nin. Lemah sekali. Asik. Lembe, aduh, alasan doang. Telepon. Angkat nah, ganti ya, telepon tak terjual dah, pakai. Ayo kita OTW jamaah-jamaah. Abu Gonteng nih, si ganteng dari Zimbabwe. Ambil anu, Ayo guys, kita jalan guys. Warga Pejot, tunggu kami ya, kita udah OTW. Han, sing helm, Han. Sepil Mbak Tiara, Bang, nian. Tiara mbe helm. Helm hai kado aku, ah. Saya pakai helmnya mati jadi. Sepil Mbak Tiara, Bang, no. Kayak jerawat. Nggak ada masalah tiba-tiba jerawat apa. Mbe saweran hui leq kute nemae. Mesaq ando. Ula, 100 kanyan lewi leq kute. Tecokan si menitan penganten no banjuk anjuk menin dah. Ngaila. Ao, ane kembe jual anu meno. Jual knalpot. Ah, siap. Ya, kain no tie. Babau. Review Padli Davidson, wah. Review Padli Davidson. Review motornya Padli. Padli Davidson. Padli Davidson arane. Review knalpotnya. Anu. Nggih, lampaq. Siap-siap, Pendi. Helm saya kado aku, ah. Weh, haye pe helm ni, Lukis. Nek sai ni. Ha, yo nek kam. Weh, behelm, weh. Panas. Panas tuh. Behelm. Henry, Henry, aku berhelm ya. Demi keselamatan kalian. Aku berhelm ya. Kamu nanya. Kamu nanya. Weh, kami demi keselamatan kami truk, kami semua behelm. No, lihat, lihat. No, lihat, no. Tiara semua. Nah. Nes aku jadi rapper, jadi. Apa? Tidak, katrok. Rapper, arep motor rapper maksudnya. Oke, siap. Hari ini kita pakai helm semua, guys. Nah, itu ada Tiara pakai helm, ada ini pakai helm juga. Hitam, pakai helm hitam. Bembe helm, Marwan. Weh, behelm weh. Dijamin keselamatan kalian. Jadinya kita naik truk semua pakai helm nih, guys. Ya, demi keselamatan ya. Saya juga pakai helm loh. Nah. Aku ndeq terkejut nih. Bareng layang. Leper. Ndak pakai helm ini? Hah? Masih? Ini kan helm tuh. Beli kopi, Mas, satu kotak. Weh, sebenarnya tanggungan bos ini helm ini pada kagak di dalamnya, yo. Ini kena. Weh, bait helm bogo sekeq leq inin bos no baru, leq telase no baru sekeq. Weh, beda helm kena, kena aja. Hah? Ye tandemen wah. Ye panas soal bare leq to. Iya, iya, ndeq naraq pade poroq, pendaqan wah. Wah, wah, lete, sugul lete. Hah? Sugul lete. Sugul, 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 sugul. Macam mau ni ada buah, SKD, wah. Apu ni, Nun? Apu ni nani tie? Seta. Ayo kita OTW, guys. Tiaranya udah pakai helm itu. Ada masnya ini pakai helm juga, oke. Geng helm. Ini geng rapper. Ini Enam, geng helm. Helm. Ini apa, Ran? Apa error, Wi? Manajer enam. Ini gimana ini? Hei, gimana ini ikan berak, ikan udah bisa ngono ini? Udah, itu bisa ikan mas, taruh aja di situ. Supirnya ekek itu airnya ada di kacanya, ada di sedi-sedi. Wah, wah, stop, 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 stop. Stop. Awal. Wah. Gas. Wah, mundur, wah. Mundur, mundur. Coba taleng lagi. Taleng. Terus. Ya, kita mau OTW, guys. Pol, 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 pol. Terus, terus, terus. Op. Op. Ayo guys, kita sudah mau jalan ini, guys. Nanti sampai jumpa lagi di begawe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.